Boneiru i Antia. Bos di Boneiru hopi amor ta deseá bosonan tur un felis Pasku i un próspero aña nobo. Aña ku ta bini nos lo sigui sirbi boso tur ku mes kariño i amor, tambe ku hopi bendishon. Bos di Boneiru. Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, Artíkulo 73 di Nashonnan Uní i Derechonan Humano. E programa akí, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula banco take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta super Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin duru ripará nos. Feliz djabièrnè. Saludos di parti di nos ke Boneiru bek. Danki pa skucha nos programa Nos Bèrdat. Nos ta na Voz di Boneiru 94.7 FM. Un tardi mas di informashon i konsientisashon. Esei ta nos meta pa nos ta ei pa sigui bin pa sigui papia, splika over di asuntunan ta regardá Boneiru, Boneiru su derechonan i spesialmente su derechonan riba tereno di outodeterminashon i derechonan humano di e pueblo boneiano. Esei ta nos meta i p'esei nos lo sigui bin, pasobra nos ta mira ke ta yuda si, pasobra nos kuminsá lokual nos ta papia wi dje tiki tiki poko poko a kuminsá yega hopi kaminda asta otro islanan den nos den reino a kuminsá papia mes idioma nos ta bin ta papia papia sin stòp. I esei ta un bon señal ku nos ta riba un kaminda di buska nos derechonan. Esei ta nos meta, nada otro. Tardi di mes djabiana, huntu ku nos ta Kial ku ta koriendo stasje na serka nos na Bonaire Human Rights Organization. I Kial, bon tardi, bon bini, bon wikènt. Bon tardi James, bon tardi na tur oyente tambe. Ya, danki ku mi por ta un bia mas den e show aktivo aki. Bon, di mes Kiel ta studiando, pa recorda tur hende studiando filosofia decolonial. Y den filosofia decolonial tin asunto di cosnan cu nos tin papia hopi dje ta asunto di kico ami me ta pensa, con mi ke mira mi futuro. Anto mi ta quote Bob Marley riba esey. Bob Marley ta bisa tur hende. Tur hende sin eksepshon di niun boneiano, sin eksepshon di nos komo boneiano, tur hende tin e derecho pa disidí su mes destino. Esei ta e palabra mas importante na mundu, sí, e quote mas importante na mundu, Tur hende tin e derecho pa disidí su mes destino. Nos tambe. P'esei nos a, p'esei henter e e organisashon mundialnan, Manera Nashonnan Uní ku tur kos, tur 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 asuntu di derecho djeinan tur derecho bini. Esei ta e kos mas fundamental di un hende. Ankiel? Sí, sigur. Ki ki ta bo opinion riba e quote aki, riba e e lokual Bob Marley ta bisa aki? Amaya ku solamente ku bo tin e derecho di disidí riba bo mesun destinashon, bo mesun destino, maya ku bo tin e obligashon tambe di disidí riba bo mesun destino. Ya, mi mi sa ku mi splika e kos hopi hopi kòrtiku, pero amaya ku tin algu den nos hende ku nos a obligá pa skohe nos mesun nos mesun pad den bida tambe. Bo por laga esei na man di otro. E ta bin riba e bai kai riba algu ku ta responsabilidat. Ke nos mester tuma e responsabilidat pa nos mesun destino anto no laga den man otro. Pasobra esei bo no lo yega na e resultadonan ku abo ta deseá, bo ta yega na e resultadonan ku e otro ta deseá. Esta p'esei nos tin e nos tin e e obligashon eigenlijk tambe banda di e derecho pa nos disidí riba nos mesun destino. Amaya. Hopi bon, pasobra E derecho ta pasivo. Sí. Derecho ta pasivo. Sí. Anto tin un tin un tin un quote mas duro ainda di Malcolm X. E ta bisa if your man ke bisa otra vez? Nobody give you freedom, nobody gives you equality. If your man, you take it. Precies, bo mes ta Bo mes ta kue, bo mes ta Sí, bringa pasobra bek. e ta un derecho, pero e ta pasivo. Den nos kaso, awe nos ta aki na, ami ta aki na sintá awe pasobra lokual nos a realisá i tambe no ta nos so, ku ekspertonan tambe a bin a keda dokument'é dokument'é ku e derecho ei a wòrdu pushá, primí, kita un tik for leu di nos. Ke manera awor aki nos tin bringa. Pa nos haña derechi bek eigenlijk. Tesei ta nos meta ku nos ta buskando di bai riba riba lista di teritorionan sin propio gobernashon, pasobra parse ku a bin un par di lidernan politikonan di Boneiru plus Hulanda bin disidí di kita e derechi i pone un banda for di e pueblo. Anto e derecho di disidí su mes ta no ta di politiko. Ta un derecho di di un pueblo, di un pueblo den su totalidat. Ki bo ta pensa? Ya, mi ta mi ta eens ku esei. E e e kuminsá asina e derecho pa kada individual. Manera e toevallig awe mi mi a skibi e quote ei, mi no ta kòrda e nòmber pasobra e nòmber tabata un nòmber difísil, pero e e derecho di outodeterminashon di un pueblo E ta e ta e ta e e konsekuensia lógiko di e derecho di disidí riba bo mes. Si ami mag disidí riba mi mes, esei nifiká ku otro hende no por disidí riba mi. Anto si bo mira si bo mira pueblo, komunidat komo un ekstenshon di bo mes, esei nifiká bo komunidat a protehá e ta protehá e ta wòrdu protehá di influensia di otro hende djafó òf e tin ku wòrdu protehá di influensia di otro hende djafó. Dus ya amaya e e dos derechonan a konektá dirèkt na otro tambe. E derecho di bo libertat personal anto tambe de libertat di bo komunidat. Sí, anto den kuadro ei nos komo nos ke Boneiru bèk i tambe Boneiru Human Rights ku a bin ta sostené nos riba parti derecho humano, nos tabata tin e konferensia. Ku tur e tur e ku varios islanan ku tambe ta den situashon manera nos ku nan derecho di outodeterminashon ta den kuestion abou di kon sa ta ta abou di kuestionabel i den kuadro nos ta tene un konferensia anual. Aña ke nos a tene di seis aña konsekutivo. Anto siman pasá nos a kuminsá kòmbersá riba, a duna un resumen kòrtiku riba e partisipashon ku ta tin i nos a nos a nos a kòmbersá, nos a papia ku. Nos a papia te e promé mitar di e nan ku a papia, dus nos a yega tene break. Dus nos a nos a. Diskutí lokual ku señora Rhoda Arrindell di Sint Maarten. a papia di dje, kual e tabata bisa ku Sint Maarten no ke drenta yun konstelashon di pais òf di isla ku ta na benefisio di europeonan. I e lo ta mas lógiko pa drenta den Asosiashon. Asosiashon. Sí, asosiashon ku paisnan bisiña, paisnan karibense, pero solamente segun e boluntat di hende di Sint Maarten, anto no segun e boluntat di gobièrnu hulandes. Despues nos a papia di Edmiston William Nelson di San Andres ku tabata konta nos tokante di ya problemanan ku tin na San Andres, e kolonisashon ku ta pasando dor di Colombia. Señora ku a papia te promé tambe a papia tokante di San Andres. Livingstone, Dòkter Livingstone. Dòkter Livingstone, Judeska Livingstone tambe a konta nos tokante di San Andres. Anto ki importansia ta awoki pa einan tambe nan tin outonomia. I nos e siguiente persona ku nos a papia di dje tabata Maurice Pinard di Guyana Franses. Ku tabata papia over di un par di táktikanan ku e gobièrnu di Fransia ta usa, por ehèmpel si bo wak relashoná na e situashon di Covid, anto kon nan ta usa nan ayudo, e ayudo di emergensia ku tin pa Covid pa asina ei usa nan poder riba e hendenan na Guyana Franses. Nativo. Ya, casi mes cos ta pasando cu Aruba cu Sint Maarten tambe, cu gobierno a tene e sein covid riba nan cabes pa asina y pa cue mas poder. Ya, esai tabata tur hende cu nos a papia di dje. Despues nos nos ta biniendo e di dos ronda di hende cu a papia na e conferencia. Si. E di dos den dos ronda tabata, bon, dal bai, sigui ori con, anto nos nos ta bai sigui combersa riba. Riba esunnan ku stiba so tin di Virgin Island, Virgin Island, di US Virgin Island. Aha, si, e di dos persona ku a papia di US Virgin Islands, banda di Dòkter Corbin, tabata Dòkter Shenriza, Shenriza Davis Kahina, ku a papia tokante di e relashon entre Estado Unidos anto US Virgin Islands. E el a remarká ku te na US Virgin Islands no tin un konstitushon di nan mes, keda nan no tin un un dokumento integral ku ta traha nan pais pa nan. Nan ta kai bou di e dokumento di Merka tambe komo propiedat. Komo presis kiko e palabra ta ta tin e sa komo skibí aki den. No. Ta algo algo segun e yama manera territorios territorionan merikano pafó di Merka. Algo asina ei nan kategoria ta, pero nan no ta un estado merikano ni nan no ta ni nan no tin nan mesun konstitushon. Ke men nan somewhere mei mei, kasi mesun kos ku nos tin awoki ku Hulanda. Banda di esei e e e e el a buta hopi atenshon riba e echo ku E situashon ku nan a den dje ku Merka awoki a wòrdu traha den diesnuebe kuarenta i sinku, kual tabata mas ku sikuenta aña pasá, awoki setenta aña pasá. Anto tin ku paga hopi atenshon riba e mentalidat di e hendenan ku a traha e e aregla ei. Paso ya esaki ta algu ku nos tur sa, òf ya por ta nos tur no sa, pero algu ku hopi hende por rekonosé, anto sa di dje ku. Ya, souiso den e tempunan ei e hendenan di ancestro europeo ku ta na kabes di hopi pais ta tin ideanan hopi rasista, hopi sexista, hopi klasista. Ke men diskriminá kontra rasa, diskriminá kontra muhén, diskriminá kontra hende pober. Ke men e e e areglo ku nan a drenta den djei di nunka no por ta un fair. Un ku ta un ku ta pusha e e derechonan i e nesesidatnan di hendenan. Of e benefisionan. Si, e benefisionan. Of e kos pe de lokalnan. Si, de lokalnan. Nunka e e e areglo ei no por tin e benefisio de de lokalnan den kabes, paso ya e hendenan ka trae den e tempu ei no a wòrdu kesei. Banda di esei kon institushonnan finanshal a sigui sigui ku e e e struktura kolonial. Ke men kon bankonan, kon lugánan di organisashonnan di kas i tur e kosnan ei ta sigui ku e struktura kolonial ku eigenlik nos ta mester ta kabando kuné segun mandatonan di estado di Nashonnan Uní. I banda di esai tambe el a remarká ku nos mester buska unifikashon entre hendenan ku ansestro afrikano den den islanan karibense. Un institushon òf un òf un un organisashon soshal kamin nos nos komo hendenan ku ansestro afrikano por bin huntu. Awor, prome sigui bai, por ehèmpel. E ta e mi ta hasi un pregunta den kaso aki. Si un hende di otro lado di Caribe no, nos ta aki banda nos ta Caribe Zuid aki, nos ta banda di Venezuela anto Venezuela ta otro banda di Caribe, te banda di Amerika banda di Estados Unidos e bandanan otro den East Caribbean te abou ta bisa ku e hendenan ku a traha e areglonan ei. Na 1945 i no tabata pensa den nan benefisio. No tabata pensa den benefisio di e lokal, e lokalnan di isla. Nan ta pensa den benefisio di e estado merikano. Awor mi pregunta ta, nos nos awor, nos ku e ke yama ku nan a traha, nan a traha e charter. E statuut. Statuut, si. Na traha no e statuut, e henter sistema, so, henter sistema di gobernashon ku nos tin riba e islanan aki, ami ta duna un parti ku mi ku mi mes a lesa, ta ku tabata un sistema ku nan ta ku Hulanda tabata a a a prepará, si, a prepará pa. Un tabèl. Ah, si, no problem. Ah, ok. Tene bo forsa. Si. Sí, Hulanda a prepará pa Indonesia pa pa por a duna Indonesia un tipo di gobièrnu pasobra despues di guera mundial nan a forsa Hulanda ku tur e paisnan ku tabatin kolonia pa pa sòru pa nan haña nan mes outonomia òf duna nan nan gobernashon nan propio gobernashon i Hulanda tin idea pa hasié aki banda pasobra nos ta islanan chikitu mundu no ta wòrdu ku isla chikitunan na e momento ei. Anto Indonesia la prepara henter e areglo di estado P, e konstitushon ku e henter staatsregeling ku nan a manda kinan, nan a prepar'é pa Indonesia, esei a lesa. E areglo di Antillas en berdad eigenlijk tabata un areglo ku nan a traha pa Indonesia en berdad, pero ku nan no por a ehekutá na Indonesia paso e nan na Indonesia si a lanta. Ku skopèt, ku arma den man, bisa e hulandesnan, Mm-mm, akinan si boso no ta bai hasi koi ku nos. Anto dikon nan no ta ke pa esei pasa? Ta paso e areglo, e manera ke tabata strukturá, kual atrobe Antillas Hulandes tambe tabata strukturá asin'ei i awoki den e situashon di bes ku kas tambe nos a strukturá di un parti asin'ei ainda, ta ku. E pueblo di Indonesia lo haña nan mesun gobièrnu sí, kasi mesun kos ku riba e islanan aki nos tin gobièrnu, pero tur kos ku ta kai komo materia di tera, material ku bo traha ganashi riba dje, tur e kosnan ei ta bai. Materia prima. Materia prima, sí, tur ta kai bou di Reino Hulandes. Of den otro palabra bo por bisa ku tur esei Gobierno hulandes. Si, gobierno hulandes ta bai haña tur e kosnan ei. Ta bai disidí for di nan. Anto e hende lokalnan ora ei no por saka e benefisio ku nan meresé di saka for di nan mesun materianan. Anto ta p'esei, no esei so, pero sierto kosnan manera e brutalidat di e polis ku e militarnan hulandes. Otro motibonan ekonómiko, pues ya, i banda di esei patriotismo pa e nashon Indonesia tambe, e hendenan na Indonesia a desde lanta anto bringa kontra di makamanan. Sí. Anto un punto mas mi acorda mi den un discusion mi tin cu un di e miembronan, of no, e un di e voorzitternan di, como se e presidentenan di Tweede Kamer Commissie, mi acorda na Boneiru. Nos a bin, tur aña nos a bin, anto nos a enfrentá nan komo aktivista, enfrentá nan, anto mi kòrda, e di, sí, pero boso tin derecho di vota den Tweede Kamer. Mi di kuné, sí, pero dikon boso no duna Indonesia derecho di vota pa Tweede Kamer? Mesora el a bira kòrá kòrá, so nan a ple sabí, no? Nan kier sa ku nan sa tur kon mion ku tur hende, pasobra nan a sinta pensa e koki. E koko nos a den wek ta nan a pens'é, p'esei Indonesia si no a apsept'é, pero nos politikonan akinan nan a nan a pusha nan kuné te nos ta mata lo kupa den mesun koko nan a kere ku. Mi punto ta wek pa splika kon fei aña 45. Ku un otro isla den Karibe a identifiká ku e hendenan aki no trae ku keda nan benefisio, anto nos na Boneiru aki a sigui pleita ku otro riba algu ku nan a traha ku nos fe tempi, nos ta den te awe a mata otro dia aden dia afó, partido bin, amigu ku famia a mata otro den un kos ku nan a traha pa nos. Esei ta mi punto. Anto pa mi kaba splika over di e meneer aki, meneer pero. Pa papia ku hende duna mi derecho di vota na Boneiru. Dikon bo duna Indonesia derecho di vota? Por ta ainda Indonesia ta huntu ku boso. Dikon no? Pasobra Indonesia tin un populashon di 70 miyon hende. Sí, mas tantu ku Hulanda. Ante Hulanda tin ta tin diesdos a dies miyon hende. Bo kere na duna Indonesia derecho di vota manera na duna Boneiru? No. Anto nan a bira kòrda kòrda so den un zin pa para tur nan sabiduria ku tur e sabinan na Boneiru te bisa bai vota bai vota. Sí. Nan mester duna Indonesia derecho di vota den Tweede Kamer. E Reino Holandes a hende. Esaki ta algu ku tambe mi ke remarká pa ya pa oyentenan komprendé esei bon. Anto esaki ta algu ku James ta. Un ròl ku nos. Algu ku James tambe bisa. E echo ku nos por ku nos por vota den Tweede Kamer no ta nifiká nada. Paso huntu ni maske ku tur hende na Boneiru ku por vota Tur disidí di vota riba e mesun hende, nos no ta haña ni un asiento. Segun mi nos haña un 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 tercer di un asiento o mas Awor chikito splika nan kial kiko pasa ku hende di Indonesia nan si por vote ori. Sí, sí, ku e 70 miyon di Indonesia si nan por a vota nan por a ya nan por a disidí ori na Ta Hulanda. ta nan lo bira gobièrnu di Nan lo Reino bira to? gobièrnu di Pasobra Reino, nan tin mas hende, votashon Sí, mas hende. sí. Awel e hulandesnan a plesa bi Ku tur esunnan ki nan ka defendé nan, e kos ku nos a den aki no tin nada di haber ku demokrasia mes mes at all. No. Nada di haber ku demokrasia. E ta, e tin di haber ku propiedat. Si. Anto, bon Gel. Nos ta sigui bai ku otro hende. Bon, despues di señora, di despues di dòkter Davis Kahina, Thomas Christopher Famous ku ta di Bermuda a papia. El a djis el a remarká sierto di e strategianan ku nan ta usa. E palabra na ingles pa e strategianan ta divide and conquer, e signifiká traha diferente grupo ku diferente interes, laga nan binga kontra otro, paso ya nan ta mas swak ora nan ta dividí na lugá di ora ku nan ta uní. Pero esei significa riba riba localmente, riba Sí, isla. Y que riba isla. Sí, Pero en local general, isla en tambe. en general e e e e tácticanan awor usa den hopi pais colonial tambe of den situacion cu no ni colonial. Si bo bai wak na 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 Siria ke tipo di lugarnan ei tambe con nan a parti nan den otro laga nan bringa contra otro. Dus tur e cos cosnan ei a divide and conquer. Then, ang si, señor Thomas Christopher Famous, ang banda di esei e di ku sosiedat sivil tin ku lanta para pa nan derecho paso a hopi kla ku nos politikonan ta den saku di nos kolonisadornan, anto si nos laga tur kos na politiko E situacion no lo resolve su mes, dus ta p'esey ya sociedad civil tin cu lanta para pa nan derecho. Despues di señor Thomas. Pero, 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 no sigui bai, no sigui bai. Bai yena mucho lia. Si, si, no, no, no mi kier bai mucho lia, pero djis pa nos wanta riba un par di punto, no un par di punto cu ta importante pa nos sigui stress riba dje. Pasobra nos no bisita hendenan di otro islanan cu ta, cu ta. Ku ta kai bou di paisnan ku a kolonisá na nan ketu bai, ku si, a bisa ku e strategianan ta kos nos ta mira kinan tambe gentrification. Splika gentrification un bia mas. Gentrification ta un proseso kamin ku kosnan pa un pueblo lokal ta wòrdu hasi asina karu. Ku e pueblo lokal no por pag'é mas, anto esei e hende djafó ku sèn sí ta bin kumpra tur e kosnan, anto kambia henter e sistema lokal pa nan benefisio. Ke men, por ehèmpel, lokual ku a pasa unda awor ki kanti Duna un awa. ehèmpel pa mi, un par di ehèmpel pa mi komprendé. Oke, un un bon ehèmpel ku a a biba den mente di hende tambe awor ki ta situashon di Sunset Beach slash Chogogo slash Corendon. Manera ku amo kòrda den temporada ku ami ta tiki mas yòn. Mi sa ku antes antes bo tin Hotel Bonaire. Bonaire, si. Anto hopi hende Si, tabata bai. si. Pero despues nan kita Hotel Bonaire, ante laman ei tabata gon habrí. Ku mi acorda mi mes komo hoben mi ta bai landa einan kasi tur dia den mi pausa di skol. E tabata algu ku ken ku ta lokal of internashonal por a yega usa e beach. Awoki ta traha kompleho grandi ku ta solamente pa turista. Oke mi tende ku asta hende lokal no por boek mes den e hotel ei si bo no kumpra un pasashi. No, no, mi no kere ku esi, pero no, si no no kuminda kere, e pone mi ari, pero. Ya, ya, mi sa sigur, pero un hende konta mi ku ei, mi tin bai saka mi sòma hende si ku e bèrdat si òf no, pero Pero einan bo a kita un pida tereno ku ta aksesibel pa lokalnan, ku lokalnan por a usa pa kos positivo, ser'é, hasié den benefisio di turistanan i hende djafó. So, esei ta e proseso ku nan yama gentrifikashon. Gentrification. Ke men di hasi kosnan ku ta normal pa e lokal, hasi nan asina importantemente karu, anto ku e lokal ta nan hañ'é muchu. Costoso, anto e lag'e para. Anto ori un estranhero. Of e bai biba un otro caminda of kiki kiyo paso inter e situacion a bira mucho caro. Caro p'e. Anto ori otronan si pa nan e ta bira algo simpel, pasobra nan tin hopi cen. Anto e cen si ta cumpra paga p'e conan cu tabata di e local. Ku tabata e lokal tabata usa, ku tabata su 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 bida, su alegria, su su bon bida ke ta tin òf su su felisidat. Anto otronan ku ta bin ku sèn di djafó a bin paga p'e. Anto e lokal no tin no tin e posibilidat. Esei ta gentrification. Sí, anto esei lokal a pèrdè su su poder. Oké. Anto un kos mas e punto di ku Famous a trese dilanti. E ta bisa ku e nesesidat pa sosiedat sivil pa aktua pasobra òf un e motibunan ta paso politikonan lokal ta mayoria parti bia den saku, pocket, di nashonnan kolonisadó. Ami te duna kòmbersá un kòrtiku di esei. Dos ehèmpel, e sosiedat sivil a bin lastro di dje. Polítikonan lokal, nan problema ta masha grandi. Ku nan keda konta ki storia nan ke, bon den konta storia, vèrsje, ku tur sorti kon ei, pero Politico den mi opinion awetari a mi bista a mi bis'é si Nikita ku politico bo ta bira politico ku intencion di bira un gobernante tòg pasobra bo ke yega na poder. Of bo ke yuda hende. Bo ke yuda ah no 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 Ami a mira no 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 sorry sorry Si bo buscando poder como politico bo fout bezig no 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 mi ta no sa prome bo tin rason. Mi konosé hopi nan, hopi nan tabata mi amigu, òf mi sa ku nan mi amigu ainda, aso mi a sigui papia mi sa, pero nan tabata mi, nos a lanta huntu ku hopi di e e hendenan aki, anto tin nan mes a traha ku nan huntu den sort di organisashonnan, nan nan tur na politiko, bèrdat, nan tin intishon di yuda hende, tò? P'esei mi konosé nan bon gai, kiko kiko, bon mucha ku nan, Bon kurason. Bon kurason, nan ke yuda, anto bes kada bes mi a tende nan despues. Ora despues un par di aña mi a skucha nan troiki na papia. Anto den kuadro ku mi a bisa ku e mucha homennan aki òf e hendenan aki òf e e politikonan aki pa nan yuda hende nan mester haña power tòg? Hopi nan a bisa paso na manera mi pa pa papia bo por yuda bo si bai den politika pa bo bai den gobièrnu mi kere. Pa nan yuda hende. So esei nan ke identidad. Bon, me, bon, anto me, me dal un stap mas den dje. Esei ku hopi importante nos splika. Anto nos a bisa eso, hende di otro islanan tambe tresiendo dilanti. Unda ko, unda ko pa nos so e ta. Kos ka pasando mas paisnan, islanan kaminda tin kolonisadó a bezig riba e isla. Anto dia nos kasa e mas teribel ku niun otro isla. Dikon? Pasobra e politikoi ora ku e haña poder, pasobra a vota, vota, vota pa mi, anto nan a vota p'e, anto el a haña, el a bira un politiko ku a representá asina yama pueblo. Pero p'e yuda pueblo e mester di promé lugá poder. Pa tuma desishon i traha lei. Esei ta e base fundamental di humanidat. Poder, desishon i lei. No, no ta den su man, den man di Amster, den Den Haag. Den Haag, si. Siguiente kos ku un politiko mester òf un gobernante, fondo, sen, e sennan ku abo a paga. P'esei bo a vota p'e, pasobra bo a paga belasting. Bo impuestonan, si. Bo impuestonan, e politiko ei mester e sen den su, den su, den su, riba, riba, riba un, Den su kaha, den su su kaha di kaha, pueblo, si. riba su budget p'e traha pa bo. Pasobra esei e ke hasi, e ke yuda bo. P'esei a bira politico, mi ke yuda bo, bo ta pa mi, bla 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 bla. Anto e, ami tin hopi problema ku nan, pasobra nan sa delantá ku nan por disidí nada. Pasobra Hulanda a traha lei, di dos, nan tin e sèn tampoko ku pueblo paga p'e. Ke men politiconan, politiconan di farse òf òf di ami tin respect pa bo. Mi sa bo usa tur sorti nòmber pasobra. Ta ta un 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 fasad, un fasad no, un fasad. Pasobra bo no tin e power, anto bo no tin e sen. Ni un dos. Ni un dos. Anto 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 ken tin e? Ken tin e poder? Hulanda su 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 gobierno, su politiconan tin e poder. Ken tin e sen? Hulanda su politiconan tin e sen. Ke mende locual e meneer a bisa ta shen of doshen a treshen cuatroshen cincoshen por ciento corecto. Anke ku mañan djalo nos habri radio nos por e tene tur papia atrobe na radio ku televishon ku bla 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 pero bo no ta nada bo ta ku bo a pretende di ta. Kel mi a bis'e abo a studia kon aki den un nivel akademiko kiko bo pensamentu ta? No bo ni mester bai den duru ku mi bis'e pero bis'e kon den un sistema. Si a maña ku e echo ku Esaki ta algo cu parlamentario Arubiano a conta mi, cu mi me papia over dje riba e show aki tambe, e hecho cu e representante cu pueblo Boneriano ta scoge su palabra ta bal menos cu e representante cu e rey Hulandes ta scoge, nos tin un problema democratico, nos no ta un democracia. E hecho cu e gouverneur, e e e e e hasta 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 si si hasta si bo. Saca e pasobra tin na cabeza bon pero e gouverneur, gezaghebber, lieutenant gouverneur no tin dje tanto poder ey. Bon, hasta si nos apseta esey, anto bo wak e ora ey cu ta e e representantenan, gobierno di Boneiru, cual ta representantenan cu pueblo di Boneiru a scoge, ta cay bou di gobierno di Den Haag, cual ta representantenan cu e pueblo Hulandes a scoge, aynan bo tambe bo tin un problema, pasobra ora ey un gobierno cu nos no a scoge p'e ta esun cu ta dicidiendo riba nos. Esei no ta democracia. Ke manera ni kon ku bo wak di ki perspectiva bo bir'é, tin fayo den democracia den e situacion ku nos ta den dje. Anto den caso ei na ora ke fayo asina de tema ei nan yam'é colonia. Si. Si normalmente nan yam'é colonia pero e palabra colonia nan ta us'é mas masha den terminologia pasobra ta nechi. Bon, e ultimo parti mi ke papia dje e manera bisa kuenti sociedad civil mester actua. Awe den caso aki, sociedad civil, nos tin un problema cu sociedad civil, mi a papia over, so mi a relata experiencia no, nan experiencia cu nos ke pasa. Sociedad civil na Boneiru, por ehempel, nan tin masha problema cu nos, cu ami. Mi a papia, pero mi ta bay den politica. Mi a papia, mi ta politico, pasobra henter e percepcion cu a wordo crea cu ta. Politico so tin derechi papia of si bo papia algo pa bo cambia algo bo tin bay den politica. Si mi kere e problema ku e percepcion ta no solamente ku e ku nos a pensa ku e politico so mag i papia tocante di politica ami kere ku e problema tiki mas deep ku nos comprendicion di politico di kiko ta politico ta fout kiko ta politico no ta. E nan ka sinta na bestuurscollege. Tur akshon den bo bida ku ta bai tokante di protegá abo òf abo ku bo grupo di hendenan, ke mester signifiká abo ku bo famia, abo ku bo komunidat, tur e akshonnan ei ta polítiko. Ke men, asta si mi bisa, An, mi no ke selebrá un tal dia di fiesta paso mi ta haña ke ta problemátiko, esei ta algu polítiko. Si mi bisa, An, no, pero mi ke bringa na skol pa mi yunan haña Mas ora pa nan lesa e ta algu politico. Si mi bringando paso mi ke pa nan duna nan muchanan na crash cu mini chines mi gewoon mencionando un par di cos. Tur e cosnan ta accion politico paso bo ta bo ta luchando of bringando pa bo interes of interes di bo comunidad. Anto tur e kosnan ei ta polítiko, no ta solamente e nan ka sinta den bachi na Bestuurscollege òf na Den Haag òf na yun kaminda. Politik, aktonan polítiko ta algu ku nos ta eksperensiá tur tur dia, tur tur kos. Asta si bo bisa ami bai super mi ta bai supermerkado ei paso e supermerkado ei a di di kende òf di kende òf mi bai esei so paso e ta paso e ta di un hende ku mi konosé, esei ta un akshon polítiko. Awor, laat mi trese den nos realidat di Boneiru ori, dikon ora ku tin un situashon riba e isla, algu ku pa nos tur nos ta mira ku algu ku no ta kuminsá bin un kambio òf bo mester duna opinion riba dje, anto ora ku siudadanonan simpel, ku no ta mester simpel nifiká no ta politiko manera nos ta yama nan politiko na e islanan ku no ta riba lista. Profesional, si. Si, no, si bo ta riba lista. Si, laga nos yama nan politiko profesional. Si, si bo ta riba lista, p'e nan komo de lista di partido òf afiliá na partido òf bo tabata den partido promé òf, si. Anto e ora ei, segun nan, òf segun e pueblo, òf segun no pueblo, segun un sistema di kòntròl ta, ku e hendenan asina no por duna nan opinion polítiko. Dikon? Pasobra un problema ta ku nan no tin un un sorti, ami asina mi a eksperensiá, nan no tin un defensa polítiko. Pasobra si mi papia, si mi ta di partido berde, no ta problema. So, ta nan pensa asina, ta partido kiko. Pero si mi no ta di un partido, e ora ei parse ku bo no tin mag di papia. Pasobra e ora ei bo papia eigenlijk pa tur hende. Anto parse ku bo bai unifiká un pueblo su pensamentonan riba un kos. No, bo mester dividí. Si mi papia ta berde ta, beso el a bisa asina, na kòrá ta, beso el a bisa asina. Anto tur hende keda bruá, no bruá, keda dividí. Anto e situashon. Anto einan no bin bèk riba e divide and conquer na ingles. Anto anto no ta baña un punto di di kambia algu komun pasobra ta pasobra e ta e ta kòrá, pasobra e ta berde. Awor tin blou tambe. Awor e ta blou, awor ta berde, awor ta kòrá. Asina kila un aki hendenan. Anto, anto te sa nos tin ami tin masha problema aki hoy. Pasobra mi papia tur manera na buska manera pa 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 stop mi. Anto hendenan ku a bin papia huntu ku mi, nan manda poko poko ki yama hende tipo hendenan bin molestia nan. Kos e na manera mi para siman pasa, siman siman aki ora kaba papia tin un gai para afo. Ko kuminsa grita, Mester manda bo karson awo si bai kome kiko bira. Aki fonan, Sí, pa foi radio. sí, ba karson, kosero ba karson, masha bulgar. Osa papi manda si kon a kende mester sa ke pasando na Boneiru. Wow, Sí, ok. anto Wow, gana mi ke ntende papi, esei. anto eigenlijk unda tin bai, tin bai bestuurcollege. Sí. No bestuurcollege, bai pa Sangran. Taina tin bai, taina bo sena nan ta kia mi por hasi. Papi soña pa papia na radio, e nan ku bo sa vota pa nai. Ta nan por decidí of ta nan tin yuda bo, pero nan bin busca problema cu nos. Esey ta un, esey ta un, ta un, un, un problema. Anto e problema aki, ami kere a bira hopi dificil pa nos na Boneiru aki crea opinion, puntonan comun, si nos no duna e hende e espacio pa e ta liber pa e expresa su mes. No persiguié, no Eliminé, no maté pasobra e tin un opinion. T'esei ta un e problema banda de ku no por disidí nada riba nos isla. Esei ta e siguiente problema mas grandi ainda, segun mi. Ke manera esei ta mi opinion kòrtiku. Kòrtiku? Mi sa ke kòrtiku, Ta pero kòrtiku, e bai largu. Si, mi bai mi eens kuné, si. Ya, esei esei mi ta mi a mi eens kuné kon total. Mi sigui ora ku e laatste, e siguiente nan den konferensia. Despues di señor Thomas Christopher Famous, señor Charles Woodley a papia ku ku ta den e gobièrnu ku Hulanda a baha na Sint Eustatius. El a papia tokante e realidat di e situashon entre Hulanda ku Sint Eustatius. El a menshoná ku Nan tabata bezig einan ku un struktura gobermental ku lo hasi Sint Eustatius ménos dependiente riba Hulanda. Anto e ta menshona esei tambe komo un di e motibunan ku Hulanda a interferé den e proseso i a kita e gobièrnu fei poder. Ban lesa e algu a mi haña hopi interesante, pasobra atrobe ta reflehá hopi kos ku ta pasando akinan tambe. El a menshoná kon, mi ta bai un tiki mas spesifik den e ehèmpel mesora, tin un fundashon di kas. na Sint Eustatius, kual hopi kas ta kai boi dje. Pasobra tin tin lei tambe tokante di kon kasnan mester wòrdu traha na Sint Mar na Sint Eustatius ku tur kos. E fundashon ei tabata un fundashon lokal. Awor ora ku gobièrnu hulandes a bin, lokual ku nan a hasi nan a bin ku un kompania hulandes, anto nan a purba di move tur e kasnan ku a kai bou di e kompania lokal pa bute den e man di e kompania hulandes. Anto kon nan a hasi esaki? Dor di bisa nan no ta duna sèn na e kompanianan lokal, nan ta duna sèn na e kompania hulandes so. Ke men einan nan a bankrut tur e negoshinan lokal. Tur e nan a bankrut e fundashon lokal pa asina duna fabor na esun hulandes. Ta lokual ku ta pasa den esei tambe ku e kasnan ta bai for den man di hende lokal na man di hende hulandes. Dus esaki trobe ta algu ku ta pasando den hopi kaminda den Karibense ku nan a usando táktikanan finansial òf otro táktikanan ku pa sali skonde ku nan a eigentlik kitando nos derechonan, kitando nos materialnan, kitando nos terenonan fei nos. Yen regla nèchi, yen palabra nèchi ta wòrdu usá djis pa hasi lokual ku fe dia ku mi ta na e programa aki mi ta bisando ta kolonialismo. Banda di esei Charles Woodley a menshoná tambe ku hendenan di Sint Eustatius a kansa. Nan ta gewoon kansá pa bringa kontra e monster ku ta gobièrnu hulandes. E tiki hendenan ku tin na Sint Eustatius nan no ta, e manera ku e a kont'é nan no ta sintiendo e energia mas pa nan bringa kontra Gobierno hulandes. Triste. Anto e kadaster tambe awor ku ta hulandes ta letterlijk kitando kas di hende pa. Tereno. Kita si kitando tereno di hende pa duna siudadanonan hulandes. Increibel. Ya esei ta kos real. Ya mi por bai konta henter un storia over di kon esei relatá na Boneiru, pero segun mi oyentenan di e programa aki sa bon bon kaba kon e kosnan ke pasando na Boneiru, anto ya pa motibu di tempu mi ta mi ta haña ku no mester bai dip riba esei. Promé ku delasto persona ku a papia den e konferensia ku ta tin dia kuater di desèmber ta señora Ellen Maduro Jandor di Kòrsou di e organisashon Kousa Promé. El a kuminsá ku e remarke ku nos tin ku kòrda ku e poder kolonial nunka no ta prioritisá priorisá e nesesidat di pueblo. E poder kolonial semper ta priorisá su mesun nesesidatnan. Esei ta algu ku nos mester kòrda, anto ami tambe ta hopi eens kuné. E ta haña tambe ku e hendenan den kolonia mester buska afiliashon ku hendenan meskos ku nan, anto den e kaso ku e ke men ku Isla Kòrsou mester buska afiliashon ku su paisnan bisiña den Karibense. Ku anto foral hende ku ta parti mesun balor ku normanan. Anto manera ku bo ta traha kooperativo kamen bo bo sistema di balor ku norma por yuda otro bai dilanti. Anto esei ta kontrali di lokual ku ta pasando awoki na Kòrsou i Boneiru tambe ku norma i balornan hulandes ta wòrdu imponé riba e pueblo. No ta algu ku tur ora ta pasa den diskushon. Tin bia si, pero hopi bia e ta pas e ta ku tin ku adaptá na norma i balornan hulandes mesora sin ya sin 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 un bon balansa den esei. Pueblo, señora Maduro Jandor meskos ku señor Famous a remarká ku pueblo mes tin ku lanta para i bringa pa nan derechonan, bringa pa nan derecho pa kambia kos. Anto ta haña tambe ku pueblo ta esun ku tin e solushonnan mas mihó pa problema. E proseso di dekolonisashon mester di un un proseso kamin ku nos ta focus riba identidat lokal. Nos tin ku demokratisá edukashon, anto ke esei ke men. awoki ku edukashon ta kai segun e struktura hulandes, pero lokual ku e lo ke ora tambe ku un hende por traha un programa di di edukashon antiano òf di Barbados òf di ke men kon ku bo tin un struktura di edukashon lokal tin ku duna tin si tin ku focus mas riba edukashon di second chance. E edukashon pa adulto pasobra ta algu ku ya aki na Boneiru si nos tin un programa p'e pero mester tin mas atenshon pa eduká hendenan ku edat tambe pasobra edukashon ta algu ku a kaba ora bo tin diesocho aña edukashon ta algu ku a pasa henter bo bida pero ya nos tin un sistema ku asina ku un mucha hasi fout muchu hopi e ta wòrdu di wèg for den e sistema di skol anto e por sigui desaroyá su mes anto ta desaroyo ku lo yuda pueblo na fin di dia. I hopi hopi importante, esaki tambe ta algu ku ami ta remarká hopi mi mes, ta ku nos mester dekolonisá e mente di pueblo pa asina tur hende por move uní. E echo ku nos mente ta ta kolonisá ainda, inkluyendo esun di mi mes, mi a trahando poko poko pa dekolonis'é, ora e pensamentunan, e manera di anda ku tin den nos mente ta. Un manera di anda ku a wòrdu tambe imponé, ku a wòrdu disidí òf ku a wòrdu siñá dor di e poder kolonisador. Anto nos mester buska un manera pa kita e influensha ei. Manera por ehèmpel, manera ku James a bisa awei, entre blou, kòrá ku bèrdè kua partido bo ta. Anto si hende pensa otro bo a djis bisa ku nan di e partido ei, anto bo no ke sigui deal ku nan. Esei ta algu hopi kolonial. Esei ta algu hopi. E ta kibra nos mas tantu ke ta yuda nos. Nos mester sorprasá e tipo di pensamentu ei, anto uni maske ku nos tin diferensia den den opinion, pero nos ta buska na uni riba e partinan ku sí nos tur ta e partinan fundamental ku nos tur sa sigur di dje, di nos derechonan, anto nos por bringa huntu p'esei. Last. Portalist tabata ami mes ku a papia den e e programa. Anto mi mes a papia tambe foral di edukashon, esa algu ku mi mes ta haña hopi importante. Den den e programa mi a remarká ku tin tres kaminda ku nos tin ku eduká. Mi papia over di presis kiko nos tin ku siña òf kon nos ta siñ'é, pero djis tres grupo lòs ku tin ku eduká pa diferente motibu. Kuminsando ku eduká komunidat internashonal tokante di e situashon ku ta pasando na Boneiru. Esei ta por ehèmpel lokual ku James ta bezig kuné awoki ku e trayekto di Lista di Nashonnan sin propio gobernashon. Einan nos a purba na eduká komunidat global tokante di e e problemanan ku derecho humano ku ta pasando na islanan ku lo ta kolonia pa asina e huntu komunidat internashonal por buta preshon riba por ehèmpel Hulanda pa stòp. E di dos grupo ku nos tin ku eduká ta komunidat hulandes. Awor esaki ta algu un tiki straño pero a manera ku e tin un afekto si paso na Hulanda. Si bo papia tokante di bes of di Kòrsou Aruba, nan ta kere, ah, ah, un pida paraiso ku ta di Hulanda, ah, masha leuk mes, ah, ah. Nan no, hende einan no sa e gravedat di e situashon, nan no sa tokante di pobresa, nan no sa ku nos derechonan ta wòrdu kitá fo'i nos. En souiso paso na Hulanda ta gobièrnu hulandes tin kòntròl di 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 e storia, nan ta kont'é komo algu bon ku nan ta nos salbadornan. Esei ta algu ku nos mester por eduká pueblo hulandes den dje pa bisa, hey, boso boso ta esunnan ku por disidí kiko gobièrnu hulandes ta hasi. Eduká nan pa djainan tambe nan den denter Hulanda mes tin preshon di pueblo hulandes pa puta nan gobièrnu kambia e manera ku nan ta aktua. Anto e di tres kos ku tin ku eduká nos a kaba papia den shoi awo ei ta e pueblo di Boneiru. Tambe no ke bisa esei ku muchu sheitu òf muchu manera nos tin ku eduká hende Boneiru, pero foral lokual ku nos ta diskutí awor ta nos tin ku eduká hende tokante di kiko politik ta nifiká. Nos a kabi nos a kabi bai den dje awor tòg. Nos tin ku siña ku politik no ta algu solamente pa hende ku a sinta den bachi, ku a sinta den yun kantor, yun ofisina. Politik ta tur e akshonnan ku tin influensia riba bo bida i bida di esunnan ku abo tin stimá. Tur e akshonnan ei pa pa protehá nan, defendé nan i pa bringa pa bo derecho, tur e kosnan ei ta polítiko. Nos tin ku tin un bon programa pa eduká hende tokante di nan derechonan. Ya, esei tabata tur e kosnan ku a wòrdu diskutí den e konferensia riba, ah, e tabata sinku di desèmber, mi faya bisa kuater awe. Sinku di desèmber, kual ta e konferensia di Caribbean Progressive Alliance ku e tópiko di futuro polítiko i derecho di outodeterminashon i reparashon den islanan karibense i paisnan sur-amerikano, den kua, djis pa ripití, nos a tin partisipantenan di San Andres, Providencia, Santa Catalina, di US Virgin Islands, di Kòrsou, di Boneiru, di Sint Maarten, di Bermuda i di Guyana. Guyana Franses. Sí, promé ku nos sera, òf sera nos a serando, ayera tambe a partisipá den un konferensia internashonal di e islanan franses. Islanan franses di den Caribe, ta Guadeloupe, Martinique i tambe Guyana Franses, pero tambe esunnan di Pasífiko ku tabata di Polinesia Franses i Kanaki, Neo Caledonia. Tabata hopi interesante pasobra e tabata ful na franses, anto papia na ingles, pero nan a tradusié tambe na franses. Lo tabata hopi interesante. Mi kere otro programa bin kombersá un tiki mas detayes riba dje pasobra e tabata remarkabel pasobra na e promé bianan ku nos a haña tur dos e bandanan di oseano huntu den un konferensia ku papianan riba mesun tema di dekolonisashon pasobra e konferensia bai over di dekolonisashon. Anto e fransesnan meskos ta bisa e komunidat internashonal un di motibunan nan a inventá mi a inventá nos komo Boneiru pasobra nos a bin ta move koki hopi fuerte den área di Karibe i nos a envolví paisnan islanan den ku te na Guyana nan hopi interesá huntu ku nos nan a partisipá den konferensianan anto nan a influí nos dikon pasobra tin e persepshon ku e islanan aki na mundu Hulanda kana konta tur hende na mundu ku nan ta kasi mende semi independiente ku nan mester ta disidí riba nan asuntunan anto esei nan ke pa nos splika ku tur hende ku tin aber ku no ta bèrdat. Sí, tin territorio. Leu fue bèrdat ku nos ta un full kolonia, ainda mas kolonia ku nan mes. Pasobra, por ehèmpel, ta aiden tabatin Nueva Caledonia ku Frans Polynesia. Tur dos nan a bai bèk riba e lista di territorionan sin propio gobernashon ku nos ta buskando pa bai bèk. Anto nan a puntra nan Kiko nan experiencia ta con nan haci cu e ke mei tabata un cos hopi hopi interesante pa nos. Nos no tin hopi tempu pero nan a conta tambe tocante di e resultadonan cu awor cu nan ta e bek riba e lista pasobra nan a 2003 mi sa cu nan a subi riba e lista ke wen por ta pa e siguiente show lo ta interesante pa pasa riba e resultado principal ta cu Francia no tin di dicta mas asina asina mas pasobra Nacionnan Uni por drenta. Anto sostené gobièrnu, sostené pueblo. Esei ta e diferensia prinsipal. Ku enta un free for all manera tin na Bonaire i Knops a yega Suisa bati bisa firma, nan por hasi asina mas pasobra tin komunidat internashal ku nan. Anto nan por drenta yuda nan si Francia ke o no ke pasobra nan yuda e pueblo. Esei ta e diferensia prinsipal pero otro programa nos a sigui bek. Bon, danki Fias. Felis weekend na tur oyente. Si, danki na James tambe. Felis weekend. Oyentenan nos ta e bek ku un programa similar djaluna tardi 5 na Voz di Boneiru. Pasa un dushi weekend. Chao chao. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantene nos na bida, kome i lembe, kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt, kome nos mes ruman, purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.